Ex was wiitz'in, qab'ihaq li raatin li Qaawa' Dios naqataw sa' li xkab' xhu li Crónicas sa' li capítulo 7, versículo 1, versículo 5. Naxye chi jo'ka'in, Xninq'ehinkil li rochoch li Qaawa' aran Jerusalén. Naq laj Salomón kiraqe'k chi tijok, kikub'e chaq xam sa' choxa ut kixk'at li mayej xul ut chixjunil li kixyeechi'i. Ut li xloq'al li Qaawa' kixnujob'resi li ochoch. Jo'kan naq eb' laj tij ink'a' ke'ruhank chi ok chisa'. Naq chixjunileb' laj Israel ke'ril li xam ut li xloq'al li Qaawa' yo chi kub'eek sa' xb'een li loq'laj ochoch, ke'wiq'laak ut ke'xhupub' rib' chiru ch'och'. Ke'tioxink ut ke'xloq'oni ru li Qaawa', yookeb' chi xyeeb'al, Xb'aan naq a'an jwal chaab'il, li xrahom wank chi junelik. Chankeb'. Chirix chik a'an li awab'ej ut chixjunileb' li tenamit ke'mayejak chiru li Qaawa'. Li awab'ej Salomón kixyeechi'i 10,000 chi b'ooyx ut 60,000 chi karneer. Jo'ka'in naq li awab'ej ut chixjunileb' li ralal xk'ajol laj Israel Ke'xsul li rochoch li Qaawa'. A'an a'in raatin li Qaawa' Dios. B'antiox re li Qaawa' Dios. Ma sa leech'ool chejunilex? Junaq aplauso sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Tiox eere ex was wiitz'in. Mare jun k'amok noko'ok chi saaraq'ik. Nantz'aama usilal chiqu li jo'k'ihal wanko re naq qatzolaq b'ayaq li naxye li Qaawa', ex was wiitz'in. Ma wankex chiqunilex sa'in? Mare wank maa'ani sa'in. Wank ak twulaq sa' rochoch malaj xtikib' xk'oxlankil li risb', xch'aat. Jwal ch'ina'us loq'laj aatin sa' xkab' xhu li Crónica. Capítulo 7 naxye, X'aatinak chirix xninq'ehinkil rochoch li Yos aran b'ar? Yemaq chejunilex, b'ar? Jerusalén. B'ar wanko anaqwan? La Caoba, la Libertad, Petén. Junaq aplauso komonil. Ink'a' chik wanko Jerusalén. Wanko arin La Libertad. Arin La Caoba. Jo'ka'in pe xb'aanu li Qaawa'. Jo'kan naq kixye chi jo'ka'in. Naq laj Salomón kiraqe'k chi tijok, Chanchan yookeb' li cheekel winq. Oraqe' chi saaraq'ik qawa' Salomón rik'in li Yos naq ak xyaalo li templo aran Jerusalén. Sa' xraqik li xtij chan. K'aru xk'ulmank sa' xraqik xtij qawa' Salomón? Ma xerab'i chejunilex? Ah, chan, naq xraqe' chi tijok, chan, naq sa' li templo sa' rochoch li Qawa' Dios, chan, naq xraqe' chi tijok, chan, xchal chaq sa' choxa, chan, xam, chan. Ma jo'kan chejunilex? Xam kichal sa' choxa. Ut kixk'at li mayej. Moko xye ta sa' li Santil Hu sa' waye', kixchap raj xfosforo, kixchap raj ru'uj xsi', kixchap raj encendedor, kixloch li xam. Ma jo'kan xb'aanu? Chanru oqech chi mayejak laa'o anaqwan? Ma ka'ajwi' tooraqe'q chi tijok naq kub'eeq chaq li xam? Numtajenaq ch'ina'usal laj b'aanu qawa' Salomón. Ka'ajwi' xraqe' chi tijok, chan xraqe' chi tz'aamank chi lajink, kub'e chaq sa' choxa chaq li xam, uloxk'at li mayej chaq. Kixyeechi'i re li Qaawa'. Ut li xloq'al li Qaawa' chan kixnujob'resi li ochoch aran. Junaq xaplaus li Qaawa' Dios. Ut li xloq'al li Qaawa' chan xnujob'resi li rochoch li Dios aran Jerusalén. K'ajo' naq xe'reek'a xsahil xch'ool li tenamit. Xsaho' xch'ool li winq, xsaho' xch'ool li ixq, xsaho' xch'ool laj Salomón, xsaho' xch'ool laj tij. Xloch li xam naq xraqe' chi tijok. Versículo 2. Jo'kan naq eb' laj tij chan ink'a' neke'ruhank chi ok sa' rochoch li Yos. K'aru xk'ul laj tij aran naq ak xloch li mayej sa' rochoch li Qaawa' Jerusalén ut eb' chixjunil laj tij chan me'ok chaq sa' rochoch li Qaawa'? K'a' chik b'an xtiqwal, xk'ihal, xnaab'alil chan li loq'laj mayej. Versículo 3. Naq chixjunileb' laj Israel chan ke'ril li xam ut li xloq'al li Qaawa' chan yo chaq chi kub'eek sa' li loq'laj ochoch chan ke'wiq'la ke'xhupub' rib' chiru ch'och' ut ke'tyoxin ut ke'xloq'oni ru li Qaawa' yookeb' xyeeb'al chan xb'aan naq li xnimal li xrahom wank chi junelik chankeb' li tenamit. Ma wank junaq li x'aplaus li Qawa' Dios? Naq xe'xk'e reetal chan Naq xe'ril li tenamit, chixjunileb' laj Israel ke'ril li xam ut li xloq'al li Qaawa' yo chaq chi kub'eek sa' li xb'een li loq'laj ochoch. K'aru xb'aanu li tenamit? E'wiq'la chixjunileb'. Ut naq ak xe'xwiq'ib' rib' chan, ke'xhupub' rib' chiru ch'och'. Ut naq xe'xhupub' rib' chan, xe'ok chi yoxin chan. Ut ke'xloq'on ru li Qaawa' chan, yookeb' xyeeb'al chan, xb'aan naq a'an li jwal chaab'il ut li xnimal li xrahom wank chi junelik. Qayeeq sa' komonil, yoqeb' chi qajunilo. Yoqeb' tinye laa'in ut teeye laa'ex. Xb'aan naq a'an jwal chaab'il li xnimal li xrahom wank chi junelik. Qayeeq sa' komonil, xb'aan naq a'an jwal chaab'il li xnimal li xrahom wank chi junelik, chankeb' li tenamit. Xe'xhupub' rib' chiru ch'och'. Xe'wiq'la chaq. Xe'reek'a. Ut qilaq k'aru reek'a qawa' Salomón. Wank jun reek'ahom qawa' Salomón li rey sa' li hoonal a'an, jun li jun li rey. Chirix chik a'an chan li awab'ej ut chixjunileb' li tenamit ke'mayejak chiru li Qaawa'. Chixjunileb' li awab'ej chan li wankeb' xwankil sa' li tenamit Jerusalén. Chixjunileb' laj tij chan, chixjunileb' li tenamit chan xe'ok chi mayejak chan chiru li Qaawa' chan. Ut li awab'ej Salomón chan, ochal xb'enwa li qawa' Salomón, li awab'ej kixyeechi'i chan jo'k'aal li xmayej. Job' ketzal, lajeb' ketzal, jo'nimal li xmayej. Arin xye. Li awab'ej Salomón chan kixyeechi'i wiib' xka'k'aal mil, 22,000 chi b'ooyx chan, 22,000 chi b'ooyx li xketomq. Ah, ex was wiitz'in. Kiru tz'aqal oreek'a sa' xch'ool qawa' Salomón. B'an naq oxk'e reetal naq li xtij ojye re li Qaawa' o'ab'iik, osumeek. Ut naq oraqe' chi tijok chan yaloloch li mayej sa' li tem. Ut sa' li hoonal a'an chan qawa' Salomón oxk'am chaq 22,000 li xb'oonx chan. Ma ka'ajwi' li b'oonx ojk'am chaq? K'a' chik rojk'am chaq? Qilaq li karneer jo'k'aal. Ut waqk'aal mil chi karneer, 120,000 chi karneer. Jo'ka'in naq li awab'ej ut chixjunileb' li ralal xk'ajol laj Israel chan ke'xsul li rochoch li Qaawa'. A'an li a'an li aniversario, li inauguración del templo del Señor en Jerusalén. Eh? K'ajo' naq xe'saho' sa' xch'ool. Xe'rab'i xyaab' xkux li Qaawa'. Ma sa leech'ool arin anaqwan? Ma sa leech'ool? Eh? Ani junaq anaqwan anchal xch'ool, anchal li raam, 12 años chanko, eh? Jarub' chihab' chaq xk'ulb'al la wahe' sa' chi miles de años aran Jerusalén. Ut anaqwan arin la caoba chiru 12 años, eh? Wanko sa' rochoch li Dios. Ma wank li Qaawa' arin? Ma wank? Qak'e junaq xabrazo, qak'e aplausos. Junaq xabrazo, junaq aplausos, eh? Oqe chi mayejak wahi' li qamayej. Tqab'aanu taxaq jo' xb'aanu qawa' Salomón, kama' xye inwaj Domingo. Eh? Jo'ka'le xe'mayejak Estados Unidos wan arin. Wankeb' tenamit neke'xye anaqwan chan naq wan jun naq nawan jun aniversario, naq nawan jun li culto, jun li Santil Eucaristía, eh, neke'xye anaqwan tink'e linmayej. Kaynak k'aru tk'amanq chawulaj anaqwan oqe chi mayejak rik'in xam. Pero wulaj wank chi jun mayejak k'eru li t-alaaq chaq sa' xch'ool li junjunq. Wankeb' kristiaan neke'xb'aanu, anaqwan tink'am chaq inmayej, anaqwan mare li ixim, mare li kenq, mare li wakax, mare li kaxlan, mare li patux, mare kanaqana k'eru. Qak'am sa' rochoch li Dios. Li xna'aj li Qaawa' chan qawa' Salomón, aran chan b'ar wi' nawank li Qaawa' xink'uub' li xna'aj, xinyiib' li xna'aj chan. Jo'kan naq yookeb' chaq laj Estados Unidos, ink'a' tana ka'ajwi' arin la Caoba, yalaq b'ar anaqwan laj Estados Unidos. Hermaan chankeb' qawa' ministr, qawa' tzoltij, qawa' chinam, waye' linmayej 5000, waye' linmayej 10000, waye' linmayej 15000. Dios re li Qaawa' Dios. Xoo'aatinak chalen anaqwan. Ma eerilom ru dólares laa'ex? Ma yooko xyalb'al? Ha? Naqaket chi kapeil. Naqaket jun sek' kaxlan. Ma k'ajo' xloq'al li Qawa' Dios. Jo'kan naq kixye qawa' Salomón, Maara maach'a'aj chaq koxte chaq li xkoral qawa' Salomón chan, kixyeechi'i li 70,000 chi b'ooyx, 22,000. Ma wank eeketomq chirix eerochoch laa'ex qana' qawa'? Wankeb', eh? Wank chaq qakaxlan, wank chaq b'ayaq qapatux, wank chaq b'ayaq qa'ak'ach. Yaal naq wank neke'xketeb' b'an li tiq, moko ajan moko najchoy ta li tiq. Toj wank chaq b'ayaq nakana. Toiloq sa' li qapotreer, sa' li qaparcela. Wank qaketo'. Jo'kan naxb'aanu anchal xch'ool qawa' Salomón chan kixyeechi'i 70,000 chi b'ooyx ut 60,000 chi karneer chan 120,000 más 22,000 jarub' chi junil 142,000 kixk'e qawa' jarub' jo'nimal xtz'aqal. Eb' laj tij li wankeb' aran chan sa' li xna'ajeb' ut eb' laj Leví yookeb' xnimankil ru li Qaawa' rik'in li xwajb' chan xyiib'ahom laj David li awab'ej rochb'eeninkil li b'ichank chiru li Qaawa' Yos. Kama' yooko, yo li b'ichank, yo li tijok. Xye waj domingo rub'elaj, mas ch'ina'us li sihink, li naraw sihink, sihink najq'ol. Ma jo'kan chejunilex? Ut li ink'a' nasihink, k'aru najq'ol? Naq moch'mo li ruq' jun chan. Chanru nab'aanu li Qawa' Dios? Naq moch'ob' wi' chik. Ut naqaj te ruq' li jun. K'aru nab'aanu li Qaawa'? Nasaho' sa' xch'ool li Dios chan naq li ralal xk'ajol chan nasihok jwal chi wanko sa' rochoch li qayuwa' anaqwan, li qapapa, ma qapapa chiqajunilo? A'an li qapapa, a'an li qamama. K'aru naqaj b'ar kopatz'ok? Rik'in qapapa. Xqaj qawa b'ar nokopatz'ok rik'in qamama. B'ar wank li qana'? Loq'laj tzuul loq'laj taq'a. Na'el li qa'ixim. Anaqwan 160, 170 li xtz'aq li ixim. Wi raj ink'a' li qaloq'laj tzuul, li qaloq'laj taq'a, waye' li qache', li qak'am, li qapek, li qak'ix, li qaha', wi raj ink'a' nexkomon, ma yooko raj sa' b'iyeet? Wi raj maak'a' li loq'laj tzuul loq'laj taq'a, eh? Ma yookeb' chi k'iik li qaketom? Ma kach'in xloq'al li Qawa' Dios, li loq'laj tzuul loq'laj taq'a? K'a' put ru oqe xyeechi'inkil oqe xsinkil a wahi'? Aniheb' aj eini? Reheb' li qatzuul li qataq'a. Ani xk'ab'a' li qatzuul li qataq'a neke'jolomink re li ruuchich'och'? Wankeb'. Oke're chi wa'ak. Oke're chi tzekank. Kama' ajwi' laa'o pe'yaal xqayal xpuj wakax naq xook'ulun. Ma kach'in xsahil li puj chan inwaj domingue. K'urux k'urux iru. Ra rikil. Qak'e b'ax xkomon ratz'amil chan, eh? Ewa jun aplauso sa' komonil. Ah, makaqo' xsahil. Aput li qaloq'laj tzuul loq'laj taq'a. A'u li qaloq'laj ch'och'. Naxye li qaSanta Iglesia Católica, La Madre Tierra es la casa común, nuestra Madre Tierra. Naqara li qamama'. Ma naqatz'ajni? Ma naqamajewa? Ma naqatz'ajni li qana' loq'laj ch'och'? Yatqi raj chirix li qajunkab'al, wank hoonal ninsaaraq'ik yalaq b'ar rik'in yatqi re li xsutam li qochoch, ya mare k'im, mare yal taw, mare yal che'. Chanru xsutam li qochoch? Ma maak'a' pañal desechable? Ma maak'a' q'eel kuk? Ma maak'a' q'eel uk'al? Ma maak'a' q'eel joom? Ma maak'a' q'eel uuq? Ma maak'a' q'eel po'ot? Ma maak'a' q'eel xaab'? Ma maak'a' q'eel kalsetin chirix qochoch? Ma saab'esinb'il? Te'rin taxwulaq wulaj. Ma sununk tana chaq rix qochoch. Ut a'an li qana'aj, qochoch, qajunkab'al. Naye naq wankin aran sa' Radio San Fernando, laa'ex xexwas wiitz'in naq nasaqew li kutan, naq wank xsaqew kutan, laa'at na'b'ej, laa'at yuwa'b'ej, taqla laatuq'ix, me'xsaq li xkem xa'am b'een laake'leb', mare nat'uyuxin chaq aran, li xkem li x'am, li ab'aq, chixjunil a'an, ut naraj ye ch'ina us, mare li tuq'ix ch'ina us raj saheb' sa' rib', naq k'e xb'aanu sa' xtel, naxk'e xsununkil li ru, naq k'e naxb'onatq ajwi' rib', naqab'onatq ajwi' ut qib'. Ma b'onb'il sa' qakusiin? Ma sununk sa' qochoch? K'a' naqanaw chanki ru? Chanchan naq ajwi' naq qach'ina b'onqi' nokoochal sa' li santil miix, xtaqwa xik'e chi mayejak, k'amaq xik linkamiis ko ali ak' teek'e chaq ali kak' wex, ak' kamiis, ak' xaab', ak' po'ot, b'ay xoochal b'i awe' yalaq yo'qeb' sa' qochoch. Naqatz'ajni li qaloq'laj ch'och'. Makach'in pañal desechable, wankeb' li qak'uula'al pe'yaal. Nanye ajwi' re li qas qiitz'in, laa'ex ex qana' qaawa' wank eek'uula'al, lin wank jun t'orol ink'uula'al, nanye naq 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 xnatz'eq rib', naqak'uula li xch'ina pañal desechable, naqab'ek li xna'aj, qakuj sa' jul. Ma nekeb'aanu? Ha? Ani nab'aanunk a'an? Ay, naxuwa chan li tuq'ixq. Ay, chu chan, ch'am. Pero naq xwank chaq qe laa'o ma chu ma ch'am? Ay, Dios. An chiru t'ikr, k'aj palayer, k'aj k'aj tana q'el uuq, q'el wex, roq xwex qapapa. Xk'aj ru qana', eh? K'aru b'aanu li qana' naq q'ol ut xtaq'anq'an naq leek chi ruq'? Ma jo'kan chik anaqwan? Kama' xook'i chaq xpo'y. Jo'kan naq anaqwan li qaloq'laj tzuul, qaloq'laj taq'a, li qaloq'laj ch'och' chan, aajel ru rilb'al, xsaab'esinkil, xraab'al li qana' waye' re naq q'axal tooxra ajwi', ma naq ink'a' ilmaq chirix li komon naq xooyo'la, naq xooyo'la, xook'ulunk sa' li ch'och', qajiq' li iq'e, x'ok chi k'anjelak li loq'laj iq'e. Wank toj wank li qiq', ma wank eeriq' anaqwan? Wank qiq', b'antiox li Qaawa'. Ma nakatyoxi jun sutaq aawiq'? Ani junaq naxyoxi? Ayos Qaawa', b'antiox rik'in musiq', maji' nikinaakanab', maji' nikawisi aawib' wik'in, b'antiox aawe Qaawa'. Toj yooko chi yoxink chiru. Wan naq ink'a' naqanaq sa' qach'ool xyoxinkil loq'laj iq'. Moko naqanaw ta b'ar nachal. B'ar nachal li iq' naq teeye male, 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 ma chitzu ma taqa. B'ar nachal li iq'? Ink'a' naqanaw. Ma ta chi tqanaw b'ar nachal, ma naqanaw tyoxinkil. Chanru xyaalaleb' li loq'laj kutan saqink wi nakapatz' xk'ab'a' chixjunil b'ar releb' iq', b'ar rokeb' iq', b'ar chixjunil li releb' li saq'e, rokeb' li saq'e chixjunil. Naraj naxye nakatyoxi re li Qaawa' naq b'ar wi' yo'lajenaq, b'ar wi' naxik. Naraj naxye a'an jun lix maataninkil malaj lix ch'olob'ankil xyaalalil choq' re li qaDios naq kixyiib' chixjunil, maak'a' kixmaq'. Maak'a' eso, b'antiox. K'e junaq xaplaas. Qak'e junaq cien punt malaj 125 punt. Eh. Ch'ina-us q'oqyiik li Qaawa'. Tinyiib' li walal, tink'ojob' li walal, chan rik'in li qana'ej jo' Adan xb'aan li Qaawa'. Anaqwan naq wan li walal, chan tinwapu. Ok chi k'anjelak. Ut naq xookok'yo'la laa'o, teek'e reetal, naq xookok'ulunk, ma sa' hospital, ma sa' ochoch xookok'yo'la, qajiiq li iq' xookokla chi chi yaab'ak. Ut naq xooyaab'ak, k'aru xk'am chaq li qamama'? Xk'am chaq li chiqwal ha', xk'am chaq li ru xam, xk'am re li qayuwa' ak xsik' chaq li qasi', ak b'uyub' chaq li si', xyiib' li qach'aat, xook chi kawresiik. Ut k'aru xb'aanu li qamama'? X'ok qatz'oxb'al. Xtz'ox re naq ink'a' tookeho'q, re naq ink'a' toopuchirq, re naq ink'a' ink'a' tqak'ul. Ma jo'kan chejunilex? Ma aajel ru li xam? Aajel ru. Ut naq xook chi nimank, ut naq naq chirix a'an naq xooratisi, naq xook chi yaab'ak, k'aru xook li qamama? Xrisi chaq li xtu'. Ok qatu'resinkil. Kixch'ina t'anab' li tz'uum sa' qe. K'aru xqab'aanu laa'o? Xokok la xtz'ub'lenkil. Naq xoowulak jun chihab', wiib' chihab', oxib' chihab', jarub' chihab' xootu'resiik, naq xraqe' li qamama' chiqatu'resinkil, ani chi x'ok chi tu'resink qe? Li loq'laj tzuul loq'aj taq'a. A'in li sachenaq sa' qach'ool. Xooraqe' chiru xsa' qamama', xo'ok chiru li qamama' loq'laj ch'och' loq'laj tzuul taq'a. Xook xtz'ub'enkil li xtu', xook mare li qawa, li quk'a', li qixim, li qa'aroos, li qakenq', li xb'eenikeb' laj Estados Unidos xkoheb', xqapatz'eb' ajwi' xleseens. Qaawa' chatz'apeb' li xse'ru soldaad, chatz'apeb' li xse'ru li polisiiy, chawilaqeb' li inmigración, yamlesi, chup li cámara, ma kach'in ta xqaye junxil, ma jo'kan ch'oolej naq ink'a'. Ma xqaye. Xoorab'i li Qawa' Dios. Jo' xqapatz' naq xkoheb' laj Estados Unidos, xqapatz' naq chaab'il te'wanq, us te'wanq chaq. Pues ninyo'oni naq us ajwi' wankeb', yab'a wank ajwi' xe'xjal xb'ehil. Kama' xye linwa'chin wahi', wank li xkaax. B'ar na'elk chaq li saq'e arin? Arini, loq'laj saq'e. Arin na'elk li kutan saqen. B'ar na'ok? Arini. B'ar na'elk li loq'laj iq'? Arini. B'ar na'ok? Arini. Cruz naq wan. Wan xk'ab'a' li tzuul taq'a najolomink arin. Wan xk'ab'a' li tzuul taq'a najolomin sa' waye'. Wan xk'ab'a' li tzuul taq'a najolomin le'. Wan li najolomin le'. Te'qaatila? Ani xk'ab'a' li tzuul taq'a wank arin? Ani nanaw re xk'ab'a' li loq'laj tzuul taq'a ilok ri? Loq'laj kutan, loq'laj saqenk, chatik'e'q ta, chachalq ta, chatkutano'q ta, chatsaqeno'q ta, chinaawil ta, chab'eresi ta, minakanab' ta, hi, qaye re. Loq'laj q'oqyink ajwi' minaach'e, minaatoch', minaak'am sa' raaxiik', minaak'am sa' raasa, minaak'am sa' q'oqyink, minaak'am sa' ch'a'ajkilal, minaak'am sa' neb'a'il, minaak'am sa', eh, naab'al qaye re. Loq'laj iq' minaakana'ta, maawisi ta aawib' wik'in, wanqat wik'in, ochb'eenihin, b'antiox aawe inmusiq', b'antiox aakayam inb'een, kamesu inb'e, hi. Jo'kan ajwi' arin, loq'laj ha'. Xkaa xkuutil. A'an lo xye qawa' Salomón. Jo'kan naq qawa' Salomón chan, naq xtijok chan, naq xtijok, xloch kub'e li xam sa' choxa, xloch li xam chan. Ut sa' xk'ab'a' xsa' xch'ool tinmayejaq chan qawa' Salomón. Jo'kan ajwi' yooko laa'o. Ma sa' eech'ool chejunilex, junaq aplauso sa' komonil. Sahil ch'oolejil cho'q qe. Kab'laju chihab' li templo a'in. Qatyoxiiq re li Qaawa'. Li jo'nimal jo'ch'inal yookex xb'aanunkil, qatzolaq. Qatzolaq li wank jo' naraj li Yos. Xyoxinkil li qasi, li qamaatan, li qaraab'al laj k'e qe li Qaawa'. Jo'kan naq sa' ch'oolejil cho'q eere chejunilex, koxi li waatin, anaqwan ok qe chi tijok, xpatz'b'al li qalesens, Naab'aleb' li wankeb' Estados Unidos neke'rab'i ajwi' xkomon tana naq wank chaq li kamk, wank yookeb' chi kamk, wank yookeb' sa' kaxon yookeb' chi suq'iik. Ma jo'kan neke'rab'i? Jo'kan. Ma teeraj laa'ex? Kaay. Yab'an naq tqajal ajwi' xb'ehil. Kama' ta naq ye jun li b'ich. Hay dos caminos que Dios ha dejado. Chan. Hay un camino ancho que va a la perdición. Pero hay otro camino que va hacia la vida. Pero b'ar wank li b'e te'raj? B'ar wank li b'e tqaj laa'o laj la Caoba, laj Estados Unidos? Waxqe, ah, yalal li Qaawa' taxaqok re naxinmaakob'k. Ma li Qaawa' naqok re? Yal naqaj ajwi'. Ah, yal xinxch'e' laj tza. Ink'a' yal xawaj ajwi' naq xaxch'e', moko yal xchalk ta xach'e'b'al. Jo'kan naq nanye, naab'aleb' li qakomon Estados Unidos xe'kam, xe'q'aj xe'sutq'i, chi poqil xe'k'ulun, chi sa' kaxon xe'k'ulun, chi k'i yaab'ak ke'xpo' rib', chi chahil xe'k'ulun. K'iruhat jo'kan nanye, xiwxiw ajwi' wanko, moko yal koowank ta chi kama' li xkomon li was wiitz'in, chiru li qatzuul qataq'al kama' anaqwan mob'oy accident sa' b'e tak xkujri rub'el camión, peraas kikana, chi lim xkana, maak'a' chi li roq, maak'a' chi li ruq', k'a'ut? Mare ink'a' naqapatz' li Qaawa'. Mare nasach sa' qach'ool Qawa' Dios. Tijo'qo chuxe' laj Estados Unidos, jo'k'ihal wankeb' chaq aran, moko yal jun sien, moko yal wiib' sien ta, ink'a' xkomon qapatz'aq re. Jo'eb' ajwi' li wankeb' aran, mare yookeb' chiqab'inkil, b'antiox li Qaawa' neke'ok chaq chi sihink, neke'ok chaq chi k'ehok, me'xkanab' b'an. Texloq'on chaq ru li Qaawa' aran, tqaloq'on ru li Qaawa' sa' intaw. Sahil ch'oolejil cho'q eeb'ere. Laa'ex li ixaqilb'ej wankex sa'in, chextijoq ajwi' chirix leeb'eelom. Tinpatz' eere leex ixaqilb'ej wankex, ma nekextijok chirix leeb'eelom? Ani junaq ixaqilb'ej tijok chirix xb'eelom wiq'ire sa' rochoch qal Yos Qaawa' chwilaq taxaq winb'eelom, maani ta chiril chaq, maani ta chk'aak'ale chaq, wehaq taxaq injunes. Ma chankat re li Qawa' Yos? Ha? Ut li b'eelomej maja' ajwi' naq ye, Yos Qaawa', chwilaq taxaq we li wixaqil, wehaq taxaq injunes Qaawa', chk'aak'aleq ta we, chwilaq ta we, maato' taxaq, maach'e' taxaq, ma chanko re li Qaawa'. Naq toj sa wanko, ink'a' naqapatz' li qixaqil sa' li qatij. Ut naq xqataw yajel, xqataw ch'a'ajkilal, tojo' naq japjo qe xyeeb'al, Qaawa', ma ink'a' xinye aawe naq taawil, chanko re li Qaawa', ut laa'o too'iloq re. Naqak'e xmaak li Qaawa'. Chootijoq chirix li qixaqil naq toj wan. Chootijoq chirix li li b'eelomej naq toj wank xkomon. B'antiox li Qaawa', mare josq'b'iq laa b'eelom, mare josq'b'iq laa wixaqil, pero eso sí vale la pena porque wi taataw junaq li ink'a' josq', chan ru naq tatxtij, chan ru naq tatxq'us. B'antiox li Qaawa' naq wankeb' ixq ajwi', a'an ya ixqeb' naq taawil, pero a'an nimeb' xwankil li ixq. Jarub' li wankilal wankeb' rik'in li ixq? Junlaju chi wankilal wankeb' rik'in li ixq. Ut laa'o li winq jarub' chi wankilal wank qik'in? B'eleeb' ajwi', eh? Wiib' ninqi wankilal neke'xq'ax li ixq. Jo'kan naqaye, ah, naq wan xinjot' li ixq, xinjot' li ixq, xinko' k'a' moko naqajot'e ta, a'an ke'jotok qe. Ma jo'kan chaq junelej nekenaw? Nokohe'xjot' a ixq wi toojot'oq ajwi' laa'o. Ab'an wi wanko xb'aanunkil jo' naxye li Qawa' Yos, jun chi winq, jun chi ixq chan, sa' xk'ab'a' li Qaawa', wanko sa' xyaalalil. Jo'kan naq chootijoq naq toj wank li qayu'am, toj wank li qasumaatin, toj toj naxk'e rib' chiqu, qayalaq qaq'e xpatz'b'al li Yos, xb'aan naq anaqwan ex komon a ruuchich'och' waye' yal nahiich'ank taawab'i, chi naq yal junpaataq chunlaak, naq yal junpaataq ink'a', mas chik anaqwan wank li teléfono, li nueva tecnología chankeb' sa' kaxlan aatin, hi. Anaqwan ch'a'aj li qawanjik, ab'anan misach sa' qach'ool li Yos. Wank jun Yos yo chi qilb'al, Wank jun Yos yo chiqak'aak'alenkil. Wi xqajal xb'ehil li yaal, xqataw li k'a' xqataw. Ab'an wi li Yos ink'a' naqakanab', junelik wank qik'in. B'antiox eere li kinerab'i. Jun qaaplauso sa' komonil, sahil ch'oolejil cho'q eere chejunilex. Tijoqo, tz'aamanqo, elajinqo, nankanab' xhoonal Qawa' Ministr re xk'amb'al xkomon qak'anjel. Sahil ch'oolejil cho'q eere.